Bienvenidos al canal de Choyistas.com. Hoy os traemos un producto nuevo de la marca Ezvid. Ya conoceréis la marca Ezvid porque hemos hecho muchas reviews de sus cámaras de seguridad. Pues hoy os traemos una nueva línea de producto, su nueva fregona inteligente Ezvid RH1. Se trata de una limpiadora 3 en 1 porque aspira, pasa la mopa y friega. Y además cuenta con sistema de autolimpieza. Os vamos a presentar el unboxing de sus elementos y vamos a probarla a ver qué tal funciona. Y comenzamos el unboxing. Y aquí vemos pues todos los complementos que luego veremos montados en la base de carga. Se trata, como vemos, pues de un cepillo de limpieza, un rodillo de repuesto, los soportes de los complementos. Aquí tenemos el asa y por fin la unidad central de la aspiradora. Y vemos un manual bastante voluminoso que entre otros idiomas también viene en español. Aquí tenemos montada la aspiradora con la base de carga. Como vemos, en cuanto la ponemos encima, comienza a cargar. Aquí vemos los accesorios que se adhieren a la base de carga. Vemos un cepillo, el cepillo de limpieza. Vemos un cepillo rotatorio de repuesto, que está muy bien, que traiga recambio. Y contamos igualmente con un filtro EPA de repuesto con su correspondiente base que se adhiere a la base de carga, para tenerlo todo bien recogido. Lo primero que conviene hacer es cambiar el idioma de la aspiradora. Para ello es mantener 3 segundos pulsado el botón de menú. Y luego pulsar una vez por cada idioma. Realmente, dado que no está de momento en español, pues bueno, lo dejamos en inglés. Y a continuación deberíamos llenar de agua el depósito de agua limpia. Y, por cierto, este de abajo es el depósito de aguas sucias. El agua sucia y el agua limpia nunca se mezclan. Y aquí, en detalle, el filtro EPA, que como vemos, viene también uno de repuesto. Aquí, sobre el panel de control, pues vemos todas sus funcionalidades. Vemos pues todas las posibilidades de aviso que tiene la máquina, si estamos en el sistema de autolimpieza, si hay un error del cepillo rodante, si estamos en el sistema de máxima potencia, en el sistema de potencia estándar, si hemos activado el sistema de limpieza seca del rodillo, etc. Para activar el limpiador hay que presionar 3 segundos el botón y ya empieza a funcionar. Vemos algo muy curioso, que es el anillo LED que nos indica el estado de limpieza del suelo. Azul está limpio, hasta rojo que estaría muy sucio. Y presionando al botón del centro, pues cambiamos el modo de limpieza, desde modo automático, que es la máquina quien en función de la suciedad del suelo estima la potencia del motor, al modo estándar, que es menos potencia, o al modo Power Mode, que es potencia a tope. Pues después de explicaros el funcionamiento de esta limpiadora, voy a compartir con vosotros mi experiencia de uso. Aunque parece un dispositivo muy pesado, es una limpiadora muy potente, es muy rápida y es ella la que te arrastra. Se notan los 12.000 pascales de potencia. Se nota cómo la limpiadora aspira la suciedad, friega el suelo en húmedo y prácticamente lo deja seco gracias a su chorro de aire. Y siempre con el agua limpia, nunca lo mezcla con el agua sucia. Y todo en unos segundos. Nunca me ha costado tampoco dejar el suelo tan reluciente. Y después de usarlo, es sencillísimo de limpiar. Dispone de 2 funciones de limpieza. En primer lugar, tiene un modo de limpieza para secar con aire el cepillo húmedo. Y dispone igualmente de un potente modo de autolimpieza para dejar el cepillo como nuevo.
Y estas son mis conclusiones después de haber probado durante unos días la limpiadora Edvid RH1. En primer lugar, quiero destacar que se trata de una aspiradora escoba sin cables, con una potencia de succión impresionante, de hasta 12.000 pascales, lo que le convierte en una gran aliada para eliminar tanto la suciedad seca como los desechos húmedos. Además, cuenta con un diseño 3 en 1 que permite barrer, fregar y aspirar todo a la vez, y luego limpiar automáticamente su propio cepillo. Otro aspecto a destacar es la detección inteligente de suciedad y manchas, gracias al sensor de infrarrojos incorporado que permite a la aspiradora RH1 saber qué tan sucio está el piso. De esta forma, ajusta automáticamente el flujo de agua, la velocidad del rodillo y la potencia de succión según la necesidad exacta. Por último, quiero destacar que esta aspiradora escoba es inalámbrica y puede limpiar hasta 200 metros cuadrados, gracias a los grandes tanques de agua y la batería de gran capacidad, de 4.000 mAh. Esto significa que podemos confiar fácilmente en ella para recorrer toda la sala de estar y todos los dormitorios. En conclusión, la limpiadora Edvid RH1 es una excelente opción para aquellos que buscan una aspiradora escoba 3 en 1, potente, inteligente y fácil de usar. Puedes encontrar un enlace de compra en la descripción del vídeo, así como cupón descuento si conseguimos uno del fabricante. Si te ha gustado este vídeo, dale al like y suscríbete a nuestro canal. ¡Hasta pronto!